Voici à présent un autre grand moment de cette soirée, décidément hors norme. Souvenez-vous, pendant la difficile période du confinement, de nombreux artistes nous ont offert par le biais des réseaux sociaux des moments de partage musicaux et qui nous ont fait chaud au cœur. Et parmi eux, les musiciens de l'Orchestre national de France, dont la prestation a réalisé des millions de vues à travers le monde. Chacun chez soi, dispersés aux quatre coins de la France, ils ont réussi la performance de jouer tous ensemble l'un des plus grands tubes de la musique classique, le Boléro de Ravel. Eh bien, c'est ce moment mémorable que je vous propose de revivre ce soir avec eux, en direct, ici, au Champ de Mars, au pied de la Tour Eiffel, et à nouveau tous réunis sur la scène du Concert de Paris, après de longs mois de séparation. C'est dire l'impatience que nous avions tous de partager ce 14 juillet ensemble. Quel bonheur de voir cette joie de tous les musiciens de jouer ensemble l'Orchestre national de France. Bravo
pour ce boléro très spécial, symbole d'espoir et de solidarité. Et un salut tout particulier à Emmanuel Courte, à la Caisse Claire, sur qui repose, vous le savez, tout l'orchestre pour ce boléro de Ravel. Et maintenant... écrite par Rouget de Lisle. J'en profite pour vous rappeler que c'est en souvenir de la fête de la Fédération du 14 juillet 1790, qui fut célébrée ici même sur le Champ de Mars, il y a donc tout juste 230 ans, que notre fête nationale a été créée à la fin du 19e siècle. Comme chaque année, nous allons entendre la Marseillaise dans l'orchestration de Berlioz, interprétée par les chanteurs du chœur et de la maîtrise de Radio France, et par tous les solistes de cette soirée qui, vous le voyez, sont en train de regagner la scène. Ne soyez pas surpris donc par des paroles quelque peu différentes de l'hymne national officiel, car Berlioz a utilisé le manuscrit autographe de Rouget de Lisle. Et cette année, nous avons le privilège d'accueillir la grande chanteuse béninoise Angélique Kidjo. Elle fête d'ailleurs ce soir même son anniversaire, un chiffre tout rond, mais que par galanterie je ne donnerai pas. Rappelez-vous, elle avait donné des frissons à la France entière lors des cérémonies du centenaire de la Première Guerre mondiale en chantant près de la tombe du soldat inconnu devant un parterre de chefs d'État. Je suis sûr que ce soir encore, elle saura apporter à cette Marseillaise une ferveur toute particulière. Donc habituellement, je demande au public du Champ de Mars de se lever, mais je pense que chez vous, eh bien naturellement, vous le faites devant votre écran. Le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant est levé. L'étendard sanglant est levé. Entendez-vous dans vos campagnes rugir ces farouches soldats? Ils viennent jusque dans vos bras, égorgez vos fils, vos compagnes. Aux armes, citoyens, formons nos bataillons. Marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons. Entrerons dans la carrière, quand nos ennemis seront plus. Nous détournerons leur poussière et la trace de leur vertu. Et la trace de leur vertu, clairement jaloux de leur survivre, que de par la joie et leur salut, nous aurons le plus de les venger ou de les suivre. Aux armes et aux citoyens, formez le bataillon. Marchons, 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 qu'un sang impur abreuve nos sillons.
Quelle magnifique Marseillaise. Ce fut vraiment un moment de communion intense. Merci à vous tous et tout particulièrement à vous, Angélique Kidjo, à qui je souhaite un très joyeux anniversaire. Avant de nous quitter, je voudrais remercier chaleureusement la maestra Eun Sun Kim, l'Orchestre National de France, le chœur de Radio France préparé par Martina Batic et la maîtrise de Radio France dirigée par Sophie Janin, mais aussi tous nos prestigieux artistes qui se sont produits ce soir au concert de Paris. Sonia Yoncheva, Fatma Saïd, Sol Gabetta, Lucienne Renaudin-Vary, Lisa Batiachvili, Khatia Balbouniatishvili, Ludovic Tézier et Benjamin Bernheim, sans oublier bien sûr les deux danseurs du ballet Prejlocage, Jordan Kindel et Verity Jacobsen, ainsi qu'évidemment le maestro, le maître, Angeline Prejlocage. Vous le voyez, ils sont en train de recevoir voilà, le magnifique trophée imaginé par Richard Orlinski spécialement pour le concert de Paris, une récompense bien méritée. Je tiens aussi à remercier la ville de Paris, la préfecture de police de Paris, Nicolas Auboineau et Brice Chappet de France Télévisions, les 450 techniciens et équipes de production d'Electron Libre, tout particulièrement Yanis Chebi, Michael Kazan et Jérôme Barbeau qui ont grandement contribué à la réussite de ce spectacle. Merci également à nos partenaires Le Parisien aujourd'hui en France, Radio France, France Inter, Chaillot Théâtre National de la Danse, Affaires et son président, Gérard Beckerman, Richard Orlinski qui ont fidèlement soutenu cette nouvelle édition du concert de Paris. Et merci à notre réalisateur, le talentueux François Goetgeber, aux splendides images aériennes tournées depuis l'hélicoptère de la jeune capitaine Camille de l'unité escadron Parisis de Villacoublay. Voici le moment tant attendu. Ce feu d'artifice exceptionnel offert par la ville de Paris au monde, scénographié par Christophe Berthoudot du groupe F. Cette année, une tonalité musicale très africaine, mais beaucoup de tubes. Un vrai moment festif à partager. Attention, dans quelques secondes, le ciel de Paris va briller de 1000 couleurs en exclusivité sur France 2. Bon fin d'artifice et bonne fête nationale. Passez un bel été, soyez prudents et à bientôt. C'est parti. Je vis d'amour et de danse, je vis comme si j'étais en vacances, je vis comme si j'étais éternelle, comme si les nouvelles étaient sans problème. Moi, je vis d'amour et de rire, je vis comme si y avait rien à dire. J'ai tout le temps d'écrire mes mémoires, d'écrire mon histoire à l'encre bleue. Laissez-moi danser. Je vis d'amour et de risque, quand ça ne va pas, je tourne le disque, je viens, j'ai appris à vivre comme si j'étais libre et en équilibre. Moi, je vis d'amour et de rire, je vis comme s'il n'y avait rien à dire. J'ai tout le temps d'écrire mes mémoires, d'écrire mon histoire à l'encre bleue. Laissez-moi danser.
je me souviens plus très bien. Comme il était très musicien, il jouait beaucoup des mains. Tout entre nous a commencé par un très long baiser. Sur la veine bleutée du poignet, un long baiser sans fin. J'ai la mémoire qui flanche, je me souviens plus très bien. Quel pouvait être son prénom et quel était son nom. Il s'appelait, je l'appelais, comment l'appelait-on? Pourtant c'est fou ce que j'aimais l'appeler par son nom. J'ai la mémoire qui flanche, je me souviens plus très bien. De quelle couleur étaient ses yeux? Je crois pas qu'ils étaient bleus. Était-il vert? Était-il gris? Était-il vert de gris? Ou changeait-il tout le temps de couleur pour un non, pour un oui? J'ai la mémoire qui flanche, je me souviens plus très bien. Habitait-il ce vieil hôtel bourré de musiciens? Pendant qu'il m'aime, pendant que je, pendant qu'on faisait la fête, tous ces saxos, ces clarinettes, ils me tournaient la tête. J'ai la mémoire qui flanche, je me souviens plus très bien. Lequel de nous deux s'est lassé de l'autre le premier? Était-ce moi? Était-ce lui? Était-ce donc moi ou lui? Tout ce que je sais, c'est que depuis, je ne sais plus qui je suis. J'ai la mémoire qui flanche, je me souviens plus très bien. Voilà qu'après toutes ces nuits blanches, il me reste plus rien. Rien qu'un petit air qui sifflotait chaque jour en se rasant.
Il est 6 heures au clocher de l'église. Dans le square, les fleurs politisent. Une fille va sortir de la mairie. Comme chaque soir, je l'attends, elle me sourit. Il faudrait que je lui parle à tout prix. Je lui dirai les mots bleus, les mots qu'on dit avec les yeux. Parler me semble ridicule. Je m'élance et puis je recule devant une phrase inutile qui briserait l'instant fragile d'une rencontre, d'une rencontre. Je lui dirai les mots bleus, ce qui rendent les gens heureux. Je l'appellerai sans la nommer. Je suis peut-être démodé, le vent d'hiver souffle en avril. J'aime le silence immobile d'une rencontre,
belle ville d'où je vois toute la ville, et pour le vent qui tourne autour des fenêtres de la tour, pour le trottoir ruisselant, pour le café, les croissants, et pour l'accordéon qui boite au fond du souterrain moite, pour la nuit sur les bateaux mouches, pour sa bouche. Merci, merci. Io e le mondo, io e le mondo. Mossoma.
Amazing!